Assalamu alaikum. KGTV YouTube kanalının görüşçüleri. Bugün KGTV kanalı Noken rayonunda ması. Bugün sizlerdi düştüğün keyinki kurslarмен tanıştıramiz. Bizge kattalaylıkları bolsa söz türde kattalыңыздар. Жана биздин чыгарган ар бир видеобузга лайк басып туруңуздар. Bugün Noken rayonunda 7 октябрь курстар кандай болгонун сиздер менен таныштырып өтөбүз. Bank KCB dolar 82, euro 81, rubl 1.31. Bank Companion dolar 80-80, euro 79-50, rubl 1.30. Bu жерде кандайдыр жакшы көрүнбөй калат экен, кечирим сурайм сапат үчүн. Bakay Bank dolar 83, euro 81, rubl 1.30. Dos Credo Bank dolar 81.30, euro 80, rubl 1.30. Ayıl Bank dolar 81.20, euro 79.50, rubl 1.31.